Bankada opozisaun Fretilin husu governu atu halo investigasaun ba grupu mafiozu ne'ebé alegadamente oras ne'e komesa sirkula ona iha rai-laran. Iha sesaun plenária Tersa ne'e, bankada opozisaun Fretilin hato'o nia deklarasaun polítika ligadu ho situasaun seguransa no justisa iha rai-laran. Deputadu David Dias Ximenes Mandati iha nia deklarasaun husu ba governu no instituisaun seguransa atu halo investigasaun nune'e bele identifika grupu mafiozu ne'ebé alegadamente oras ne'e sirkula ona iha rai-laran. Sente susar no laran taridu tan informasaun hirak ne'ebé dehan katak ema mafiozu sira ou operasaun de máfia no grupu ilegál sira tama ona ita-nia rai. Nu'udar ita-boot hotu hatene katak situasaun sira hanesan ne'e ameasa seguransa nasaun nian, estabilidade ekonómika no integridade instituisaun Estadu nian. Fretilin hanoin katak, karik husik grupu kriminál sira-ne'e, transnasionál ka lokál, tama no opera livremente iha ita-nia rai-laran, maka sei ameasa direta ba soberania nasionál, sei mina validade lei nian no dignidade povu tomak ninian. Nasaun ne'e labele sai vítima ba influénsia ka hahalok ilegál sira-ne'e, tan sei estraga konfiansa ita-nia sidadaun sira-nian, no mós sei haforte ita-nia nasaun nia naran iha komunidade internasionál. Tan ne'e maka atu proteje ita-nia Estadu Demokrátiku no haforsa ita-nia lei sira-nian, bankada Fretilin ezije ba governu no instituisaun de seguransa relevante atu ordena halo investigasaun ida ne'ebé kle'an, objetivu no independente, kona-ba ema sira ne'ebé deskonfia iha hahalok sira-ne'e nia kotuk iha ita-nia rai-laran. Ezije atu sé de'it maka envolve individualmente ka ho grupu, la haree ba pozisaun polítika, ekonómika ka pozisaun sosiál, tenke hasoru justisa. Rekomenda atu envolve autoridade sira hanesan tuirmai ne'e: Komisaun Antikorrupsaun, Polísia Sientífika de Investigasaun Kriminál, PSIK, Polísia Nasionál Investigasaun Kriminál, PNSIK, ho mós depois entrega ba Ministériu Públiku. Fretilin husu governu tuir obrigasaun transparénsia nian, hato'o rezultadu preliminár mai Parlamentu. Informa ba povu prosesu investigasaun no medida prevensaun nian ne'ebé sei presiza. Proteje interese nasionál Timor-Leste, nu'udar rai ne'ebé livre, independente, soberanu no demokrátiku. Labele simu grupu kriminál sira-ne'e, ne'ebé mai buka sorte fali iha ita-nia rai doben ida-ne'e. Labele husik kriminozu sira mai atu estraga ita-nia instituisaun sira, na'ok ita-nia rikusoin, ka manipula ita-nia polítika internasionál kona-ba ita-nia rai. Rai ne'e sosa ho ruin no raan. Karik ita husik hahalok sira hanesan ne'e la'o iha ita-nia rai-laran, ne'e hanesan traisaun ida ba ita-nia eróis no mártires sira. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo hateten, oras ne'e governu esforsu hela hodi reforsa setór justisa, nune'e bele ajuda kombate rede mafiozu iha rai-laran. Pontu importante hosi listajen boas práticas Estadu de Direitu Demokrátiku mak ohin señór deputadu Mandati esplika, halo leitura. Oinsá influénsia máfia sira ba setór hotu-hotu, liuliu setór justisa, ne'ebé ke kompostu mós liga ho servisu polisiál. Ba governu, nonu governu, ho ninia memória institusionál iha governasaun anteriór, iha 2014 ita halo hahú polítika reforma justisa nian ho timorizasaun iha setór justisa. I servisu ne'e la'o nafatin, esforsu nafatin la'o, atu kapasita fó oportunidade ba ita-nia timoroan sira iha setór justisa hala'o sira-nia knaar. Uluk kuandu halo reforma, hodi hasees ona juís internasionál, prokuradór internasionál, ita-nia setór justisa iha pro kontra. Maibé ita kompromete, Estadu kompromete katak tenke halo timorizasaun ba ita-nia setór justisa. Katak timoroan sira mak kaer knaar ida-ne'e, la'ós ema estranjeirus. Na prátika implementasaun, ita haree katak oportunidade ba timorizasaun setór justisa sei nafatin presiza asisténsia, akompañamentu hosi juís ho prokuradór sira internasionál para fó asesoria. Tan ne'e mak desde 2017 ita iha lei ida kontratu espesiál ba juís internasionál, prokuradór internasionál, defensór sira internasionál, mai hala'o de'it apoiu tékniku, asesoria ba ita-nia juís, prokuradór ho defensór sira iha ita-nia rain, i rejime ne'e sei eziste até ohin loron. Ita espera katak meius hotu-hotu Estadu halo ba reforma justisa atu lori servisu atendimentu justisa ida justu ba ita-nia rain, ita bele hadi'a, kontinua hadi'a nafatin. I liu, espesialmente, hamoos setór justisa hosi prátika máfia ou rede máfia sira ne'ebé ke ita hatene katak iha país ne'ebé ke ninia setór justisa monu ona ba rede máfia, ne'e ameasa boot ba estabilidade polítika país ida-nian. Antes ne'e ONU liuhusi departamentu ne'ebé trata asuntu droga no krime hato'o relatóriu ida ne'ebé hateten krime organizadu no transnasionál sira oras ne'e infiltra iha Timor-Leste. Mateus Romário, Celina Lopes, GMN.